Адыгэбзэ, Елмэс ӏэулэдин. Щыӏэщ жаӏэу ди бзэр мыхьэнэншэщ. Щыӏэщ жаӏэу ди бзэр къулейсызщ. Бэзэр ӏуэхукӏэ мыхъум нэгъуэщӏ гуэрхэм я щхьэ уиӏэбэныр къемызэгъщ. Ар жызыӏэм, ахэр зи жьэ къекӏум и анэ быдзышэр ещӏ хьэрэм, зи бзэр нэгъуэщӏыбзэкӏэ зыхъуэжым сыт имыхъуэжыну къыхуэнэн? Тхыдэм и къежьапӏэм ди адыгэр псыхьэлъахуэу губгъуэм ирипхъащ. Куэдыр зэрыпсалъэр хьэрыпыбзэщ, нэхъыбэжщ тыркубзэм илъэхъар. Щыӏэщ инджылызыбзэм иритеуи, франц фӏэкӏа зымыщӏи сыхуэзащ, е тыркубзэр и анэдэлъхубзэу зылъытэж адыги сепсэлъащ. Сафӏэнакъым ахэм, сегиякъым. Сигу ящӏэгъуу я ӏэр скъузыжащ. Хэхэс лъэпкъ зи хэку зыфӏэкӏуэдахэм сынэщхъейуи я щӏыб сиплъэжащ. Сэ сыхуейкъым лӏэну си бзэр нобэ. Сэ сыхуейкъым лӏэну ар пщэдей. Си бзэ дахэрщ си гур зыгъэхуабэр, сыпхурехъу къурмэн уэ си бзэу си дуней. Бзэуэ щыӏэм щхьэщэ яхуэфащэщ, бзэуэ куэд ищӏэну хэти хуейщ. Ауэ зы бзэщ си гум къыдэубзэр, сыпхурехъу къурмэн уэ си бзэу си дуней.